Ngasiniko hiyangaigi ni banba ningol singna kaurang nang aijaba numit ningol chakauba ngasigi numit asida macha mache kaya ama chakaunai haraukta yamna pulle chak chaminai aduga aigidi kada laide aigisu icha natraga iche amatang lairambadi aina kaya haraujagaba adubu aigi mapok asida mado fanglaroi aduna atong-atongki icha natraga iche lairadi makoibu nungsibiyo aigi maikaidigi I wish to all happy Ningol Chakauba.